El contenido de este video es solo para entretenimiento tuyo. Yo no afirmo que sean ciertos o falsos. Eso lo dejo a tu criterio de creer o no. Comenzamos. A veces, los fantasmas se manifiestan de una cierta manera. Los programas de televisión resultan extraños y las noches terroríficas son cada vez más frecuentes, como los 3 casos que te presentaré hoy. Un usuario de Facebook me mandó una foto. Él estaba viendo una película, pero tomó una foto y notó algo muy raro. ¿Lograste ver algo extraño? Muy bien, te pondré la foto, pero de más de cerca. ¿Lo viste? Muy bien. ¿Qué pudo ser? Ya que lo más raro es que, al momento de encender la luz, no había absolutamente nada. Lo dejo a tu criterio. Las transmisiones de televisión suelen ser muy extrañas, y este es el caso de una emisión de La Mansión Foster, una caricatura para niños, ya que anteriormente se dio el caso con un youtuber que dice haber visto un episodio de La Mansión Foster, pero la muerte de Mac. Pues en este caso hablaremos de una experiencia de uno de nuestros suscriptores, ya que él vivió uno de esos capítulos, que dice solo fueron emitidos solo una vez. Dice, cuando era niño estaba despierto noche, ya era de madrugada, estaba viendo Mansión Foster y había un capítulo que se llamaba El asesinato de Blue, y entonces pasaba el capítulo en el armario de Mac y salía sangre del armario, y al abrir la puerta de Blue estaba ahí todo despedazado, y Mac dejaba una nota que decía, esto te pasará si te metes conmigo. Y de ahí no le he vuelto a ver. Es real, aunque nadie me cree. Dicen que era un sueño, pero yo lo vi. ¿Cómo te sentirías si de repente en la madrugada escucharas que los perros que tienen tus vecinos, incluyendo tu perro, comenzaran a ladrar y de repente se escucharan cadenas arrastrando por la calle? Bueno, este es el caso de mi amiga Stephanie. Ella me cuenta que el 31 de marzo de este año eran como las 3 de la mañana y su perro junto con los de los vecinos comenzaron a ladrar de una manera horrible. Después, afuera de su casa comenzaron a escucharse cadenas y su papá, mamá y su hermana se despertaron porque también escucharon, pero pasaban, parecía que las arrastraban rápido. Ella pensó que era la muerte. Después, a las 4 de la mañana se escuchó a una mujer llorando. Bueno, eso ha sido todo por el día de hoy. Cuídate las espaldas, no sabes qué espíritu, duende o quizás si la muerte te esté acechando. Y como siempre he dicho, ni más ni menos, yo soy Alberto Hurtado. Espero que te haya gustado el video. Suscríbete, dale like al video, comenta y comparte. Adiós, cuídate, bye.